Te āhua nei, he pakanga nui kei te haere ake mō ngā kaupapa Māori i roto i te ao tōrangapū. Nō te rangi nei i karapinepine mai ai ngā māngai Māori o Reipa ki Tāmaki Makaurau nei, ki te wānanga i ngā take nui o te wā e pēhi iho nei i te iwi Māori. Iaianei e te iwi kei te whakawhiti atu tātou Ki a Roihana Nuri tō mātou mātanga tōrangapū. Roihana. Kia ora Scotty, kei konei au kei te wāhi o Aotea, kei konei ka whakarauika mai ko ngā mema o Reipa ki te āta kōkiri ngā take katoa, ahakoa ngā piki me ngā heke kei te taupatupatu i te rōpū Reipa mō ngā whakawhiu kōrero i waenganui i a Chris Carter me te kaiārahi o te rōpū a Phil Goff. Kei te piki tonu te wairua o ngā mema ki te whakakao i ō rātou whakaaro e haere whakamua ai rātou ki te pōtitanga whānui a te tau hou. He whakatau i te rautaki mō āpōpō, heoi anō he rōpū tōrangapū anō kei te aukati i taua hiahia. Ko ngā niho o te Pāti Māori he rite ki ngā niho nonohi nei o tētahi pēpi e ngote ū ana. He mataku nō mātou, kei te takahia haeretia te iwi Māori i raro i te kāwanatanga, ā, kei te whakahāweatia ia rā, ia rā e Rodney Hyde. Kei te kōrero atu tātou mō te huarahi hou mō tātou nāi Māori, pērā i a te rangatahi. Engari ko te kaupapa kei te whānui ake te kitea, kei te pōhara haere kē te iwi Māori. E kite atu a tātou te nui o ngā whānau kei te pōhara haere, e nui atu rātou kei te mau atu te āhua o te rawakore. Engari ko wai ka tū hei turaki atu i te Pāti Māori tae mai ki ngā pōtitanga whānui i te tau hou. Tā mātou nei hiahia kia riro aua tūru kia whakahokia mai anō ki a mātou. Mai anō te iwi Māori e tautoko ā-pōti nei i te Rōpū Reipa. Engari nā te take takutai moana, ka riro ētehi o ngā tūru Māori a Reipa ki te Pāti Māori. E rua tonu kei te pupuri i a Reipa, ko Hauraki Waikato me Ikaroa Rāwhiti. E ai ki a Reipa, ka ūpoko mārō tā rātou pakanga kia hoki atu aua tūru ki a rātou. Kāre hei noho moemoeā, ko tā mātou nei hiahia kia whakatinanahia. Ko te pātai nui kei te tautoko te Kaunihera Māori o Reipa i tā rātou rangatira a Phil Goff. Horakau he tangata tū atu i a Piripi hei arataki i a mātou i roto i te pōti whakataetae a te tau e tū mai nei. I roto i ngā tau kua pahure, kua kite ngā mema Māori o Reipa, kua pakari ake te Māori ki te whakamahi i ā rātou pōti mō te pāti e rata ana rātou. Kei te harikoa hoki te Rōpū Reipa i te mea kua riro mā te koromatua hou o Tāmaki Makaurau a Len Brown e whakatūwhera i tā rātou hui, ā, he hononga pai tērā mō Reipa, me te mea nei kei te harikoa anō rātou kua whakaae te kaikōrero mō te Whare Pāremata a Lockwood Smith kia whāinahia a Chris Carter mō āna mahi whakatenetene. Nā reira ko te tūmanako a te pāti kia pana atu i a Chris mai i te rōpū. Tēnā rawa atu koe Roihana, ngā mihi mō ēnā whakamārama.